Зынгсирвӕзт ахуыссын кӕнын, донивылды рӕстӕг цырд архайын, фыццаг медицинон ӕххуыс бакӕнын. Фылдӕр хатт ирвӕзынгӕнджыты бахъӕуы архайын, сӕрмагонд техникӕ кӕм не ссӕудзӕн, ахӕм бынӕтты. Уыдон ахуыр сты сӕ цардыл ӕнӕауӕрдгӕйӕ ӕххуысмӕ батагъд кӕнын. Ахӕм куыстӕн ахсджиаг сты сӕрмагонд ахуыртӕ. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады специалисттӕ сӕ арӕхстдзинадыл архайынц тренировкӕты. Бӕлвырддӕр, нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Цырд фӕлӕууын ӕмӕ хус кӕрдӕг цалдӕр бынатӕй дарддӕр судзын ма бауадзын. Тӕссаг у арт апарахат уӕвынӕй. Уӕд ыл фӕтых уӕвын зындӕр уыдзӕн. Фыдбылыз ма руадзыны тыххӕй зынгхуыссынгӕнджытӕ авиацийы ӕххуысӕй арты ӕвзӕгтӕ уромынц, цӕмӕй цӕрӕнбынӕттӕм ма баирвӕза. Ай та у вертолет Ми-8 фӕтагъд кодта зынгхуыссынгӕнджытӕм ӕххуысмӕ. Ӕрымысгӕ цаумӕ гӕсгӕ ирвӕзынгӕнджыты размӕ сӕвӕрдтой хӕс арт апарахат кӕнын ма бауадзын. Фӕлӕ сӕ зынгсирвӕзты бынатмӕ бацӕуын хъыгдары тыхджын дымгӕ. Уыимӕ ма арты фылдӕр хаймӕ сӕрмагонд техникӕйыл нӕ бацӕудзынӕ. Уый тыххӕй зынгхуыссынгӕнджытӕ архайынц белтӕ ӕмӕ уӕхскылхӕсгӕ зынгхуыссынгӕнӕнӕй. Ӕвӕстиат уавӕры рӕстӕгмӕ ӕрбацыд хъусынгӕнинаг, горӕты иннӕ кӕрон донивылдӕй тӕссаг кӕй у. Ахӕм хуызы бӕрӕг кӕнынц ирвӕзынгӕнджыты цӕттӕдзинад. Кӕд фыдбылызы ничи бахауд, уӕддӕр специалистты цӕттӕ уӕвын хъӕуы алы минут дӕр. Активное участие принимают и спасатели, и Министерство внутренних дел, Росгвардия и все остальные министерства и ведомства, которые принимают участие в подобного рода ликвидациях. Фыдбылызы бынаты ӕрмӕст ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрады кусджытӕ нӕ архайынц. Ӕххуыс ма сын у ирвӕзынгӕнджыты корпус дӕр. Фӕсивӕд сӕхи тыхтӕй цӕттӕ сты, Терчы цӕугӕдоны фале цы адӕм баззад, уыдоны ӕдас ранмӕ ракӕнын. Афтӕмӕй специалисттӕн рӕстӕгмӕ фӕндаг саразынмӕ фылдӕр рӕстӕг фӕзынд. Хъыгдард баййафджыты се муд ӕрцӕуын кӕнын дӕр у ахуырты иу хай. Нужно на протяжении всего пути, пока идет эвакуация потерявшегося или пострадавшего, с ним вести психологическую поддержку, помогать как-то психологически ободрять его, но ничего из того, что мы не можем обеспечить, обещать нельзя. То есть никто из спасателей не произносит фразу, что все будет хорошо и так далее. Спасатели и добровольцы-спасатели говорят, что мы сделаем все, что в наших силах. Былгӕронӕй фалдӕр кинологтӕ ссардтой адӕймаджы. Ӕрхъуыдыгонд цаумӕ гӕсгӕ у цӕф. Донуайӕны сӕрты йӕ фӕхӕццӕ кодтой дохтыртӕм, йӕ цардӕн тӕссаг ницӕмӕй у. Фӕлӕ ирвӕзынгӕнджытӕ куыд сарӕхстысты, уый фӕзындзӕн ахуырты кӕронбӕттӕн хатдзӕгтыл. Специалистты змӕлдмӕ лӕмбынӕг кӕсы ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрады сӕйраг управленийы разамынд. Проведение всех этих мероприятий в конечном итоге будет способствовать повышению уровня готовности сил и средств территориальной подсистемы РСЧС нашей республики к действиям по предназначению при угрозе возникновения чрезвычайных ситуаций, связанных с паводками и пожарами. Мин зынгхуыссынгӕнӕджы ӕмӕ техникӕйы ӕртӕсӕдӕ иуӕджы архайынц егъау командон-штабон ахуырты. Ӕрвылаз мадзалы фӕлгӕты специалистты размӕ ӕвӕрд вӕййы бирӕ хӕстӕ. Регионы ӕрдзон зынгсирвӕзтытӕй нырма тӕссаг нӕу. Рӕстӕг куыд амоны, афтӕ тагъд райдайдзӕн къӕвдаты рӕстӕг. Уыдзӕн тӕссаг донивылдтытӕй. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ ирвӕзынгӕнджытӕ хъуамӕ рагагъоммӕ уой цӕттӕ. Уазиты Зӕлинӕ, Дзгойты Алинӕ, Дзуццаты Бимболат, Ирыстоны хабӕрттӕ.